brothers and sisters, there is nothing impossible with God. He is able to turn your pain to gain, your shame to fame, your minus to plus, your crying to singing, your poverty to prosperity, frustration to celebration. Don't let the devil steal your destiny, your future, your dream, or your joy. There's nothing is impossible with our Lord. So come back to Jesus. Ewa, tete nandi mpopiwa fimane kwa ovalanduli nova walivu mambo va Johannes ninapondo ike tu ilonde mwete kwa kambo kamwe kape otakati exulilo leshenge hano shipanyolo shokambweshi otakati tashiti exulilo leshenge ku Johannes tete na tutamike ni etwalemo ovanu mopaifo vadino misuwakalo watavaikile shinatango ngedi lavo edi vatekulwa nado ile detu se ovalawule hano vanu vakwatwa kokomango koiwanayo kuninginino oyo yokutaifiminike vati humo komesho hano tavaetero inima eili vati pamufika wavo ile mwakwaterwa ofike pamwe n'ufimbo wakeshe muno nande naninga eshosho kwali efindanola kulako iwanayo kuninginino opo hitulo kupangela enini du Afrika pamadiradilo no kukala mwenyo kefi kukeshi ongala mwenyo veininga iju yo inima eili oyo inima oyo vaninga iwa kuvo elaka no po vanu vadine kalunga pamwe nomashenge de ndele no itila yavo natango tuesho vanu vatambula kwehumo komesholo ongala mwenyo sho tuyaningane iju hano vanu vaovela okukala valo kuningo ipuna wono mukalo ile omango yatulwapo koiwana oyo okwali ashike kutya owahala okuningo shipuna unene mumati na endwe konima hano iwana okuningino yokouningino wefuta otaitukilo kuhwahwameka iwana ya Afrika opo ipitike ofemba omashenge yotaihanje oshimaliwa nomango iyemo ilonga eshishilisha pokane ngono mefimbo twatalela ngengo valeli vetu otavatero udila tavakofa ile vaitavele okupangilwa pamadiladilo ile vaefe oiwana iyo kuningino ifindane oita neno shilongo shimwe shomu Afrika ndele tashikakala shilio minge hano inashalo kupitika oshinima eshi neno iwana kuningino ino kukatuka ilo kukatukilo shilongo shongatu hano ashishesho shaepa ashikeshi padina omango omisuwakalo ndele no idila yetu osho mushitiwe ulunetu mokambo mwatuka udamo ehokolo mumati Michy okwali elime okwatafano lopa ihole no mulumenu mukwao Michy okwali eudite kutya yeina pungwa mukulukati ashike natango kwali ngao ewete kutya ovakulunhu vaevo itaveshipitike onyeno kwa tokola opo ashike ahombole ye aopalelo ovakulunhu vaye nonande okuhombola kuye okwali ashike okudenga ovanu oixwa komesho omupopi umwe okwatile shili omushili yashiholama hano na Michy sho akamonika ndele nehulilo laye okwali lichu okambwa aka okashangilwa okundungika nokukeelela ounona voumati nokukadona pahawile momadepa ile medepa elinga lomilaulu hano vanu vafimaneke omisuwakalo pamwe n'eng'ono ngeditavo osho vanu vafimaneke kalunga eli omushiti wavo vanu yo tavashiva kutya omulumenu ngenge nino tanangala nomulumenu mukwao ilo omukainu tanangala nomukainu omukwao esho osho shidila noshadilikwa pamusuwakalo wetu wovalawule osho pamishangwa nokoshipala shakalunga hano shawedwa kombweno shea onyene sena tukatukeni ongatu omulesho mifimanekwa okambwa kina kashangilwa nombaile ngadi nongengo madina alongifwa mokambo omu okwakuma muno mokukala mwenyo eno mushango otapulombili mwasho shashi have nande tapopi ile tashange ewo mfimanekwa natuyene tukulele tulotete haiti mukwa naife mumati wange unamena nimuete tunande nawa unine tueshi ngao paife aja kofikola oku omuno otaulike ngao oimikalo imwe ngao tailimbilike nokuli ame okwanyengange
popula ngo indaka eindi udite tayinyikwa nayo bati hakala nomashenge mbela komanwino avoko. Nani meme okwali yeli munjila eshatile wakana natuka huke noshiyengo shipsungawo konima yakoko nanyo shikwali ena eshewete paife oshili osho munyombo David yanjukuma alombwela nekulula elimeli mbilo manga veli omutumba monduta yakukala omutumba hano meumbo lavo mondangu. Mukwana ife tatafudilemo omufudo mule nokonimo tanyamukula tati no ulilela monjila madala wono mahokolo weli ngao amena meonte udangao paife luvali kutya omona wetu hakala nomashenge ilo havele ende nao wali shashike mbudi haigala shike nombudi kwa hamesho tashitinena neshenge olina kukala neshenge liko washike ushili nande ame okwanyangange. David tanyamukula tati momevanyene pakali amwili nyenge muhena kapuka Mikaela okwaninga shike eshenge omikala odaile omaliumbato aye okulilela kokule nokukala omulumenu ngenge ni opuna embwa tajiweda ngao neno twapumku kukatukonga tuse tumupule ngao tuudelela kutya okwafika mapeni shashi amina ndidala eshenge sho shafa shikeshi meumbo lange itamukala eheidua tala changao. Mukwana ifeta na etanyamukula tati otwapumbwa ngo tumpopse naye manga onde monyo ili mwina ya unene kokule oshilo muno tohanginga walamba olako valumenu vakwa vafinda ngo monduda yomo keshe fimbo ondwete ngao kutya okwapungwa okupopiwa naye ndele nokuli handi uya ngao ndimuyifane shashi ondamona nokuli telikosho pamwe otadimo sho mukwana ifeta nyamukula munyombo ngao ye taifana okamona kavoko Mikaela konima shi Mikaela euya chamane David okwahovela tati haiti mumati wange otopiti mwano wafinda penye shinga owelikosha. Mikaela tanyamukula tati wandidimo ashike tate oshinima shimwe ndala waudakoshe shikutya amenyifivali okana nde ondakula onyeni nandipungu kukala ngenge andidimo meumbo ukale topulange apa ndayuka shashameke shefimpo elindala kuti ndala kujamo meumbo mu handidimo ashike omapulo otokala twapulo unona avanini oshikwashike. Mikaela omo meumbo lange ndele hamombwela yo hano hamoto ningo mbwela yo ndele ametonyamukula okanjonga hambo owalunduka nana lela. Mukwana ifeta tati to munyombo ayemelaka hano tati tate inatuhanduka kakele ngao okupula ndahala ngao okupula Mikaela kutya mumati wange ndahala ngao ndikupula oshinima shimwe wandidulu ile hatudulu tukale mutushili twapuka ndele shame ndahala okudako ngao haiti mumati wange owakula ngao ngashi nana wati kakele inandi udangao nande topopilwa ngao mukadona apa hano kuva wete ilo oshike ilo unasha ngao. Mikaela okwakala mwina manga nokonima okwanyamukula ina tati amenyina kakadona kakele kengo ndalo handi mukongo ashike nefimbo lange kakele meme opo upulenge ngao omolwa shike ili tandidulu kukala ndakula ndihena mukadona ndaluka ufemba ni halo lange. David tanyamukula omona hena kafima koluko eta popio inima kondandalunde yano tati Mikaela omahokolo ndiudite tatongwa pa kutya ove eshenge nohokala nomashenge oshili tuu nokuli nakulombwela ngo okwata elifa pedu kovalumenu makweni ndele nashi tolikosho ngao welikosha ashike uye komashenge akweni ile hasho. Mikaela tanyamukula tati tate ekulombwela ngao olye amenyifi eshenge nongenge nepamo handikala nao handikala shike nao ongao kaume kange wekulombwela ngao tate olye apuka ngao kanave ove omashenge ohalele nao shike tamupopi nao shike eshishe kuyimba ukakale novalumenu bakwenye oshike oholilongo mushike muo ove nave eshenga shike longao ile meumbo omo ohomono mweshenge ndele ashike takamifu ame meumbo langi tamukala elukwa shike sho shafa shikeshi nokuli tamukala no inima oyo valumenu tajala shike inima ya pondo malutu oshili hano takamifenge tu. Mukwana ifeta taimo tati shiveli shange ngenge shita shitongwa ile pauda oshili nina shiveli lidurula
hano ifonga loyo si ototulengifa fikama nokuli ulikalekeko kukala nomashenge ovuka kongo mukadona wawe udule okuhombola inandi udavali nokuli hokala nomashenge otaye kulongo shike shiyefa shike ushenge. Mikaela efimbo eli okwali amwena nokonima kwanyamukula tati haiti tate na meme hano nani eshenge kalife omunhu ngaashi ngawo ovanhu vakwawo ile lo inalishipa nawa kukalunga ngaashi ngawo ovanhu aveshe ndaluka nokoshilongo eshi oshamanguluka nakeshi omunhu okuna ufemba wayo wokuninga eshahala hakutyange nandi yamene ovanhu ovo ashike ondalanga okuudalela kutya vakaveshi ovanhu nawa mongeenge neeshimwa uda oshakala ushili neno tamuningipo nevali shike. Haiti Mikaela omuntu outolongifa owenga ile pamwe omunhu umwelili omo meumbo lange navali noho mashenge naja kukalunga shashinge nombibeli kaili ominge nawo taisho wete ne tumala eshi pekutala nokuli hokololo eli opo lininge lihupi ngengo veshenge nina nandi kuleshe kombuda tumba meumbo lange ameja mu meumbo lange hamota mukala omashengo sho munyombo David anyamukula Mikaela tanyamukula tati aha tata amina ndicha ameshenge kakelo ndiwete ngawa kutya ovanhu ovo navo vanhu ashike ngaashi se nye ovakulunhu vange oshishashike muheuditeko ile inamulongwa. Haiti otati meumbo lange itamukala eshenge nyine uli una oluteta laenjela komesho ndele olotolongifa momunhu mukweni naye ena olute hano haonga upanyo nokule shitotika tuditeko eudeko letu eli wahala tudeko lilipi eshe ava mwalongwa mwanyikane unene bali nokuli oulai hano kofikolo kwali pekutumako ukeli honga ulongi ilo kwali ashike ukeli honga ushenge hano shili epupinyelo paifo mwafinda pilela pene oshili shima tundele oveshenge nanjukumanga otate adarange meumbo lange otodimo omukamuna leshenge shikwa ouna kukonga hoyo imwe ndele nongenge ondafi nokengali dangi no uyako amita ndikwenwa keshenge Mikaela kwa kosho mutwe diva tetanya mukula hetati hawe tate amonishi eshenge nokuhombola ndinashiko kuhombola nokuli kehulilo dulai apa ame okwali ashike ndala mudeko ashike inandila mukufengeko epuko Mikaela eshanyamukulanga kwafika manokuli ndele tayi afinda kondudae mono monduda omu inakalamo anokwenda mwashike ndele tapitimo Mikaela okwayilela euditilo ovakulunhu vaye nayi tashiti okukala munyo kwange meumbo omu inakutambulwako neno ndino kuninga ngalipi ngenge nyina vali omahalo okukala nomukatona handu yashike ndiye ko chilsa kwinya amendika hange baby Michy pamwe okuna ngoma ele mawa oyongo ine mandalo kutulamo etembu omu oya mendika longere nando komafuta omunhu kakale hanga ouna emanguluko loye sho Mikaela elipopila ngawo nokuya mokapolo kaye ndele tashinga finda ko chilsa Michy outatongwa ku Mikaela olo eshenge mati olo pamahokolo takuti vati ovo havi kwateleli favona Mikaela pedu nengo abaninge kaili wali nokuli Michy oye kwali ndo nokuli Michy ye okwali ondohotola monasalesa na njokwe na lusho wakonjifo okufuta mova mati bakwa opwashika duro kunangala navo havalongo ile havalongo shinima shikwa oye kwali omuhwahwa meki yakula omashenge koshitulwa shokonoli eno onyuni shili otauhunu ovanhu vafashike vena eshivaningwa hano kushilela kutya oshilongo shafinda vali pene osho tu omupopi umwe apopile ngawo ushimaneko itukula letu letete okola hulilapo ya seni natueni netukula letu etivalo katendo kotete nye mude tu kutya oshike nana Mikaela onga elipi Mikaela nyena shinga etukutukula efi opo chilsa manganga otati kopate yo amaloki laula yo fomushina okuiwete nokuli akangamanale ponelo opo iyalo Michy opo eli nale nokuli apa eshi Mikaela afika monduda omo kwa ovela tati baby Michy onge ipine amefigulange oshili nalienda nawo antka
bero ovakulunhu vange ovauda kutya ohandikala navendele paife inavalange vali nokuli paife ovaala okutange meumbo votava ulange omalaka makukutu Michy okwakala mwina manga nokonima okwanyamukula Michy okwakala mwina manga nokonima okwanyamukula tati ove meumbo lavo mone wahala okukala molwashike kiito dimo Mikaela tanyamukula mukwawo tati aye itandidula okudjamo ashike ngawo ngeno shapo anditembuka mondoolopa ye tate otati ngenge ame eshenge nokuli nomesa dayi nandiendamo ngawo oshinima shi unene Michy okwakala amwenapo nokonima okwanyamukula tati oupyakadi ove Mikaela inohala okumanguluka kutya seena ave vamwe ngeno ovakulunhu voye otova udifa kwashike ngaashi ame ndaudifako ovakulunhu vange ame ondina neelawo shaashi nokuli tate okwasa nale sho Michy apopya ngawo ndele tamwenapo manga nokonima okwatwikila tati tala eshi wapumbwa okuninga paife moolike Mikaela okukonga ashike okakatona oshi kutya omanona omahapu okwasa ondjala okwahala okuhombolwa ano andikuvatela ashike pashimaliwa ndele toka ningile keshe shi kapumbwa nokudjapo toka hombolapo ashike shima wekatula meumbo ngawo wamana se ekwatafano letu otali pikila ashike nawa kutya ngawo ovakulunhu voye otava kala veudite kutya ove ngawo waninga omushamane vo itave kupiyaneke vali mongenge nepangelo letu oletu efa tuhombole neno ohombolo ye nomukulukadi woye hatuyiteya shi tuhombole nawa ile ova utoti ngaye lipi ya omufimanekwa sho dili ngawo oda Michy odo dalombwele kuume kaye kutya nahombola iki ndefa ekwatafano lavo itali huluga okuhombola kwa Mikaela otaku kala ike edengo lovanhu oixwa komesho opo ike vadule okukala taya ningi iinima yavo kutya vatya omusamanene ovana voomeme oveli momaudju shishili ya omufimanekwa oshitukulo shiti vali katendoko tetopo kahulilapo Mikaela inanyamukula kwaashi mutu otanyamukula tati ngaye lipi ya osho ngawo owala ofula audio hii inefoka opstile inefo itukulo eti vali lipi kupitile pwilo kambwa kishe kwa wanapuko aude dengile ngasho kongodi yange 081 54 27 381 ano 081 64 27 861 wapopsa na Alex and Johannes angao ovo welimoneno kamboko yoko Exulilo leshenge ewa tangi tangu nine kaleni mwambi wafimanekwa